Get ready with me za ovo. Samo jedan normalan radni dan u životu performera na brodu nakon što smo cijeli dan bili u akvaparku i jedan mali smiješni behind the scenes. Get ready with me za Brazilian party. Pozdravljamo se s Brazilom i prelazimo ekvator sutra, tako da se moramo urediti. I navodno će mi dati ova neka krila i moramo biti gore s gostima, stajat, slikat se s njima. Tako da idemo se srediti. Fenty Fat Water skriva sve žive pore. Inače, voda na brodu je užasne kvalitete. Jedva čekam doći doma da mi se kosa malo oporavi jer mi je toliko suha. Voda na brodu ima toliko kamenca. Neko me pitao jel na ovom brodu isto imam Sephoru. Nemam na ovom brodu Sephoru. I neki dan u luci u Brazilu sam ju jedva našla. Neko me pitao koliko jezika pričam. Ja iako sam na njemačkom brodu, ja ne znam tak dobro pričat njemački. Ali bilo ko koji kad uči njemački zna da, eto, ja sam na primjer ga učila 7 godina, znam doslovno 2 rečenice reći. Tako da znam zapravo hrvatski, engleski, malo njemačkog, učila sam 1 godinu talijanskog u srednjoj glazbenoj školi jer sam išla na solo pjevanje, ali ne znam beknut. Nedavno sam zbog Eliota, zato što je njemu mama francuskinja, krenula probat učit francuski i to preko ove aplikacije, zove se Pimsleur. Platili smo ju oboje zato što on želi učit hrvatski, a ja želim učit francuski. Tako da smo podijelili cijenu da možemo oboje koristiti i učiti jezike jedno od drugog. I on se doslovno drži toga više nego ja, pogotovo zato što ja sad nemam toliko interneta dok sam još uvijek na brodu. Da, morali smo naučiti neke njemačke pjesme za šove i to mi je bilo ok jer je meni ok naučiti nešto na pamet, bilo to na hrvatskom, engleskom, njemačkom, francuskom ili nekom drugom jeziku, čak i ako ne znam pričati jezik, ali naravno želim znati šta pjevam, tako da si prevedem i da vidimo čemu je pjesma. Show bi bio apsolutno nikakav bez crvenog ruža, tako da ide crveni ruž, a sad ćemo vidjeti šta ćemo s kosom, imam 10 minuta. Za kosu idemo neki half up, half down, ovo prelijepo miriši Pantene i stavljam prije Dysona da mi duže kovršće drže. Vidjet ćemo hoćemo li stići u roku 10 minuta. Ovo je Batist isto da napravi fake plavušom. Trebam ga sad iskoristiti zato što idem doma uskoro. Naravno nigdje bez plumpera. I stavila sam ove veće naušnice koje više vrište Brazil. Sad idem u japankama, daće mi vjerojatno neke druge štikle. La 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 la, Kruerija. Idemo u backstage. Shoes! La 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 la. Foi Brasil! I'll get Katie. I can kill someone. Look, I don't know what it is on the back, but... What the boy? They don't have to bend. Somebody take a picture of them. I need a caipirinha. Needs to be here with you.